Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы күн, қадірменді Асау FM радиосының тыңдармандары. Осынау тамаша сәтті пайдаланып, 29 маусым мен 5 шілде аралығында дүниеге келген әріптестерімізді туған күндерімен құттықтап өтейік. 29 маусым күнгі туылған әріптестеріміз психология және арнайы білім беру кафедрасының аға оқытушысы Кубышева Гүлбира Ғибатуллаевнаны iSpace бизнес инкубаторы және экокампусты дамыту бөлімінің маманы Кеңесов Төремұрат Асқарұлын, сонымен қатар педагогика кафедра лаборатория магистр аға оқытушысы Тажгалиева Гүлдана Мұхтаровнаны 30 маусым күнгі туған күн иесі музыка және өнер кафедрасының аға оқытушысы Анарбаева Алма Азидулаевнаны 1 шілде күні өмірге келген әріптестеріміз Қазақстан және дүниежүзі тарихы кафедрасының тарих ғылымдарының кандидаты аға оқытушы Сармурзина Нагиманы, журналистика кафедрасының оқытушысы Балғожиев Фархат Мұсаұлын және экономика кафедрасының магистр аға оқытушысы Карамульдина Айнер Амангелдинаны, 2 шілде күні өмір есігін ашқан бағдарламалық инженерия кафедрасының магистр оқытушысы Амангелді Арта Амангелді қызын, 4 шілдеде дүниеге келген білім алушыларға қызмет көрсету орталығының менеджері Байзахова Жансая Ережеповнаны 5 шілде күнгі туған күн иесі аударма ісі және шетел тілі кафедрасының аға оқытушысы Базарбаева Алтынай Бесемовнаны туған күндерімен шын жүректен құттықтай отырып, шынайы көңілден шыққан ізгі тілегімізді жолдаймыз. Осы қуанышты сәтте сіздерге ұзақ өмір, зор денсаулық, бақытты да баянды ғұмыр, жемісті де жеңісті күндер, қажымас қажыр қайрат, талмас талап жігер тілейміз. Көңіліңіз жайдары, отбасыңыз берекелі болсын. Аңсаған армандарыңыздың асуына жете берулеріңізге тілектеспіз. Сіздерге арналған ән тартуымызды қабыл алыңыздар. Ерекшесің сен бүгін, қарап көзім тоймайды. Сенің әсем жүзіңде сыңғыр күлкі орнайды. Гүлге толы құшағың, жанарыңнан нұр шашып. Әркес солай жүр жаным, тілегім бір тек бақыт. Ұқсайсың сен тұрдың гүліне, гүліне, гүліне. Ән арнадым туған күніңге, жаным туған күніңмен. Ән қашанда күнім күлімде, мұңайма мұна өмірде. Қорған болам жаным өзіңе, сенше ергем сөзіме. Бүгінгі кешесінде қалсын деймін мәңгіге. Туылған күн кешінде шырқап салдым әнді де. Қызғалдақтай қопарып жүрші менің жанымда. Алып кетем бір күні сені сезім бағына. Ұқсайсың сен қырдың гүліне, гүліне, гүліне. Ән арнаймын туған күніңде, жаным туған күніңмен. Ән қашанда күнім күнімде, мұңайма мұна өмірде. Қорған болам жаным өзіңе, сенші еркем сөзіңе.
Туған күнің менен, жаным туған күнің менен. Ұқсайсың сен қардың гүліне, гүліне, гүліне. Ән арнадым туған күнінде, жаным туған күнінде. Әрқашан да күнім күнінде, мұнай маман маман өмірде. Сен жүрген сөзіме.